تعداد شمياء الليل كاف ألف بتموز يهفخ لطوبة تاوشين سمرتت ما زي يهفخ لطوبة שכותבים מכתב בימים האלה בין המסרים נוהגים לכתוב י' ה' למד אחרי שם החודש יהל מה זה יהל? לא רק יהל אור שהיא מואר יהל רשתיבות יהפך לטובה ככה כותבים עד אחרי שעבר אחר כך הכל בסדר פרשת דברים אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף בין פרן ובין תופל מלבן וחסרות בידי זהב אחד עשר יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע ויהי בארבעים שנה בעשתי עשר חודש ואחד לחודש דיבר משה אל בני ישראל ככל אשר סווה אדוני אותו עליהם אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון ואת עוב מלך הבשן אשר יושב בעשתרות בדרעי לשים לב את סיחון את זה לא שפר מפח כרגיל שפר מפח פשטה לא הפעם יטיב פשטה זה נדיר למצוא יטיב לפני פשטה יש רק פעמי בתורה פעם אחת פרשת ויקרא או בן בלעד בהמה טמאה ופעם הזאת, לכן זה המסרה אומרת, שתי מילים, שמסרה על המילים האלה. לא להוסיף עליהם ולא לגרוע מהם. לא את, סיחון, לא. את, מפסיק, יטיב. בעבר הירדן, בארץ מואב, הואיל משה, באר את התורה הזאת לאמור, אדוני אלוהינו, דבר אלינו בחורב לאמור, רב לכם שבט בהר הזה, פינו וסעו לכם, ובואו הר האמורי, ואל כל שכניו, בערבה בהר, ובשפלה ובנגב ובחוף הים, ארץ הכנעני והלבנון, עד הנהר הגדול, נהר פרת ראה. נתתי לפניכם את הארץ, בואו ורשו את הארץ, אשר נשבע אדוני לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב לתת להם. ולזרעם אחריהם ואומר עליכם בעת ההיא לאמור לא אוכל לבדי שאת אתכם אדוני אלוהיכם הרבה אתכם והניחם היום ככוכבי השמיים לרוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים מברך אתכם כאשר דבר לכם יחסה לבדי תורחכם ומסעכם וריבכם הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם ואסימים ברעשיכם ותענו אותי ותאמרו טוב הדבר אשר דברת לעשות ואקח את ראשי שבטיכם אנשים חכמים וידועים ואתן אותם
ראשים עליכם שרי אלפים ושרי מאות ושרי חמישים ושרי עשרות ושוטרים לשבטיכם ועשו את שופטיכם בעת ההיא לאמור שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו לא תכירו פנים במשפט כקטון כגדול תשמעון לא תגורו מפני איש כי המשפט אלוהים הוא והדבר אשר יחשם כן תחליבון אליי ושמעתיו ועשו אתכם בעת ההיא את כל הדברים אשר תעשון ונשא מאחוריהם ונלך את כל המדבר הגדול והנורא ההוא אשר ראיתם דרך הר היורי כאשר סוואה אדוני אלוהינו אותנו ונבוא עד חדש ברניה ואומר עליכם בתים עד הר היורי אשר אדוני אלוהינו נותן לנו נתן אדוני אלוהיך לפניך את הארץ עלי רש כאשר דבר אדוני אלוהי אבותיך לך אל תירא ואל תחת ותקרבון אליי כולכם ותאמרו נשלח האנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלבה ואת הערים אשר נבוא עליהן ויטב בעיני הדבר ואלקח מכם 12 אנשים איש אחד לשבט ויפנו ויעלו ההר ויבואו עד נחל אשכול וירגלו אותה ויקחו בידם מפרי הארץ ויורידו אלינו וישיבו אותנו דבר ויאמרו טובה הארץ אשר אדוני אלוהינו נותן לנו ולא אביתם לעלות ותמרו את פי אדוני אלוהיכם ותרעבינו באהוליכם ותאמרו בשנאת אדוני אותנו הוצאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו אנחנו עולים אחינו הם עשות לבבינו למור עם גדול ורם ממנו ערים גדולות ובשורות בשמיים וגם בני ענקים ראינו שם ואומר עליכם לא תערצון ולא תיריון מהם אדוני אלוהיכם ההולך לפניכם הוא ילחם לכם ככל אשר עשה אתכם במצרים לעיניכם ובמדבר אשר ראית אשר נשאך אדוני אלוהיך כאשר יסייש את בנו בכל הדרך אשר הלכתם עד בואכם עד המקום הזה ובדבר הזה אינכם מאמינים
באדוני אלוהיכם ההולך לפניכם בדרך לתור לכם מקום לחנותכם באש לילה לראותכם בדרך אשר תלכו בה ובענן יומם וישמע אדוני את כל דבריכם ויחשוף וישבע לאמור אם יראה איש באנשים האלה הדור הרע הזה את הארץ הטובה אשר נשבעתי לתת לאבותיכם זולתי כלב בן יפונה הוא יראנה ולא אתן את הארץ אשר דרך בה ולבניו יען אשר מלא אחרי אדוני גם בי התענף אדוני בגללכם לאמור גם אתה לא תבוא שם יהושע בן נון העומד לפניך הוא יבוא שם אותו חזך כי הוא ינחילנה את ישראל את אפיכם אשר אמרתם לבז יהיה ובניכם אשר לא ידעו היום תוארה הם יבואו שמה ולהם אתננה והם ירשוה ואתם פינו לכם וסעו המדברה דרך ים סוף ותענו ותאמרו אליי חטאנו לאדוני אנחנו נעלה ונלחמנו יכול שרסוענו אדוני אלוהינו ותחגירו איש את כלי מלחמתו ותהינו לעלות ההרה ויאמר אדוני אליי אמור להם לא תעלו ולא תלחמו כי אינני בקרבכם ולא תנערפו לפני אויביכם ואדבר עליכם ולא שמעתם ותמרו את פי אדוני ותזידו ותעלו ההרה ויסעי האמורי היושב בהר ההוא לכרתכם וירדפו אתכם כאשר תעשינה הדיבורים ויקיתו אתכם בסעיר עד חורמה ותשובו ותבכו לפני אדוני ולא שמע אדוני בקולכם ולא האזין עליכם ותשבו וקדש ימים רבים כימים אשר ישבתם ונפן ונסע המדבר דרך ים סוף כאשר דבר אדוני אליי ונסוב את הר סעיר ימים רבים ויאמר אדוני אליי לאמור רב לכם סוב את הר הזה פינו לכם צפונה ואת העם סבו לאמור אתם עוברים בגבול אחיכם בן עשיו היושבים בסעיר ויריעו מכם ונשמרתם מאוד אל תתגרו בם כי לא תן לכם מארצם עד מדרך כף רגל כי ירושה לעשיו נתתי את הר סעיר אוכל תשברו מאיתם בכסף ואכלתם מרמיים תכרו מאיתם בכסף ושתיתם כי אדוני אלוהיך ברכך בכל מעשי ידיך
يا دعا لاختيخا اتها مدبار هقدون هزي زي 40 سنة هدون عائله خماخ لو حصرت دبار وانا عبور ميت احين بن عيسى هيو شبين بسعير مدير عربة ميلت ومعصم قبر والنيفن والنعبور ديرخ بدوار مواب وعيوم الرضناي إلى علت الصار اتمواب ويعلت الدار بام من حماكي نتل خامي أرصو يرشا كل ابن لوط نتاتي اتعار يرشا هايمين لفنيم يا شبوبه عام قدون وراب ورام كعنقيم رفعيم يحاشبوا افهم كعنقيم وهموا افهم يقرئوا لهم ايميم وبسعير يا شبوها حريم لفنيم وبني عيسى ويجي رشوم ويشمدهم بينهم ويشبوا تحتهم كأشير عسى إسرائيل لرص رشته أشر نتان أدوناي لهم ملا يرشوم كشا بني عيسى يرشوم مش معنى شون عتيد ويشمدهم لشون عبار يرشوم زي كيلو أباب شلو بني عيسى حوزات عزي ويرشوم بني عيسى أباب شلو بني عيسى مشمش الجام بابا يبقوخ لبوال يرشوم ويرشون بني عيسى ويشمدون بنيهم ويشبوا تحتها ما زكا شرع عصا إسرائيل درس رشتهم هذا نقطة إسرائيل كفنا درس حول بعض كهكتو برشات حقات ويقع إسرائيل تكون عرهم هاين لي ويشب إسرائيل مخل عرهم هاي مري بيحشمون مخل بنوتها عصا إسرائيل كفنا درس حول بعض درس رشتهم قمكين امتنا لهم الشمائن وشي شايم أمرين שתי גדות יש לירדין, זו שלנו, זו גם כן. נתורה כל שלנו. אז ילבו ככה יהי. אז לכן עשה ישראל כבר, ועדיין נשנם עוד משהו. עתה תומו ועברו לכם את נחל זרד ונעבור את נחל זרד והימים אשר הלכנו מקדש ברנע עד אשר עברנו את נחל זרד 38 שנה עד תום כל הדור אנשי המלחמה מקרב המחנה כאשר נשבע אדוני להם וגם יד אדוני היתבא להומם מקרב המחנה עד תומם ויהי כאשר תמו כל אנשי המלחמה למות מקרב העם וידבר אדוני אלי לאמור אתה עובר היום את גבעון מואב את ער וחרבת מון בני עמון אל תסורים ואל תתגר בם כי לא אתן והרוס בני עמון לך ירושה כי לבני לוט נתתי הירושה הרוס רפאים תחשב אף היא רפאים ישבו בה לפנים והעמונים יכנעו להם זמזומים עם גדול ורב ורם כענקים וישמידם אדוני מפניהם וירשום וישבו תחתם כאשר עשה לבני עיסאו היושבים בשעיר אשר השמיד את החורים מפניהם וירשום וישבו תחתם עד היום הזה והעווים היושבים בחסרים עד עזה כפתורים היוסים מכפתור השמידום וישבו תחתם קומו סעו ויעברו את נחל ארנון ראה נתתי בידך
اتسحون من الخشبون هاي مري ويتعرصوا حين راش ويتقاربوا من الحمار حيوم هزي أحيل تيت بحدي خاوي راتي خا أحيل بتعم بشتا لو كمش يستوعين قولي متا أحيل تيت بحدي خالو أحيل بشتا بحدي خا بشتا بشتا ريشونا مبسيقة يوتير تكلال يدوا ولكن أحيل أني متحين لتيت بحدي خاوي راتي خا بحدي خاوي راتي خا محبارين بيح أبال نعصي أحيل بتعم قدمة أحيل تيت بحدي خا برادخا مزيد رادخا يرتخا محبرت بحدخا لكن أحيل بشتا أحيل تيت بحدخا ويراتخا على بينها عميم تحت كل هالشمايم عشر يشمعون شمعخا وراغزوا وحلو بنيخا واشتاح مناخيم مدبار قدموت استحون ملك حشبون دبري شلوم لمور عبره بارصيخا بالدرخ بالدرخ اليخ لو اسور يمين وسمول اوخل بكيس بتأشبيريني واخالتي ومايم بكيس بتتنلي وشتيتي راق عبره برغلاي كاشر عسولي بنعسا حيو شبين بسعير بهمو أبيم حيو شبين بعار عاد أشر عبورة هيردين الهارس أشر أدمعي لهنو نطين لانو ولو أبا سحون ملك حشبون هعبيرينو بوم كيقشا أدمعي لهيخا تروحو ويمس اتلي بابو لما عن تتو بياد خا كيوم هزين اخرى سر خليط عبيرين وباه كعير مدينة لشان قيبة كان ريكب انا بو بالدرخ اريم لو عبريم ماش بتوخ عير بالدرخ بالدرخ اللي اخراخ معبر بعلمه لكن عابرين وبو بالدرخ درخ لشان زخار ايش درخ يشار ابن ايش ويوم ردنا إلي ري هحلو تيتيت لفنيخة تسيحون ويتأرصو هحيل الراش لرشت اتأرصو ويصي سيحون غرتينو هو خلعمو لم الحما يا خصا ويتنيهو أدون عيلو هينو لفنينو والناخ أوتو ويتبناو ويتكون عمو ونلكود اتكون عرو بعيد هاهي وانا حريم اتكون عير متين وهنشيم هطاف لو هشعرنو سريد راقب بهما بزازو لانو وشلال هي عريم اشير لخادنو معروير اشير على ثبتنا أحل أرنون بعير أشير بنا أحل بعد قلعد لو هاي تقبيا أشير ساغبا منه يتهكون نتان أظن رأي لحينو لفنينو راف الأرز بن عمون لو قرفت كل ياد نحل يبوق معريها هار وخول عشر صواف أذنعي إلهينو والنفن والنعل درخ هبشان ويصيعوق ملك هبشان لقراتينو هو يخل عمو لملحمة دريعي ويوم ردون عائلة يلتراء أتو كي بيادخا نتاتي أتو ويتكل عمو ويتأرصو بعسيت اللو كاشر عسيتا لسحون ملك هائموري أشير يشيب بحشبون ويتين
אדוני אלוהינו בידינו גם את עוב מלך החבשן ואת כל עמו ונקהו עד בלתי השאיר לו שריד וננקוד את כל ערעו בעת ההיא לא הייתה קריה אשר לא לקחנו מאיתם שישים עיר כל חבל ארגוב ממלכת עוב בבשן כל אלה ערים בשורות חומה גבוהה דלתיים ובריח לבד מערי הפרזי הרבה מאוד ונחרים אותם כאשר עשינו לסחון ולחשבון האחרים כל העיר מתים הנשים והטף וכל הבהמה ושלל הערים בזונו לנו ונקח בעת ההית הארץ מיד שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן מנחל ארנון עד הר חרמון סידונים יקראו לחרמון סריון והאמורי יקראו לו סיניר שכותב סיניר שלג בלשון אשכנז שמעתי שביידיש עד היום הזה קוראים לשלג סיניר כל ערי המישור וכל הגלעד וכל הבשן עד צלחה וידרעי ערי מלכת עוב הבשן ירח עוב מלך הבשן נשאר מיתר הרפאים הנה ערסו ערס ברזל הלא היא ברבת בני עמון תשע אמות אורכה וארבע אמות רוחבה באמת איש הרבה מתחשים בפסוך הזה החיים אומרים שעוג היה גבוה ענך חרסולים שלו לבד שלושים אמה שרבינו צריך לקפוץ עשר אמות לקח את מקל עשר אמות וגובו עשר אמות אז יש לו שממה 15 מטר זה הקרסוליים שלו הוא ענף אז התורה נתן לו ערס קטנה כזו 900 ערכה 400 רחבה איש הסבר באמת איש המת עוג אז מה התורה אומרת לנו המת עוג המת עוג לא ידוע כמה זה בנו כלום אבל איש הסבר מאוד יפה גם התחשו מה זה נעשו ערס ברזיד רבת ונעמו בזמן התורה ערסו ערסו איפה שאני מסעה, יש לו ערס. ערסו זה עריסה של תינוק. העוג הזה כשנולד היה משהו מיוחד מעל הטבע, מהרפאים של פעם. אז לא יכולים לעשות אותו עריסה מעץ, הוא ישבור אותה. יחפוץ עליה, ישבור אותה. עשו לו עריסה מברזל. כמה אורך שלה? מפלסת. 900 אורכה. 4.5 מטר אורך. ו400 רחבה. הרוחב שלה 2 מטר. וזה תינוק, תינוק. באמת, יש כלומר, מה רגילה שלנו? עכשיו, אחרי שעוג הלך לעזאזל, לקחו את העריסה שהוא קטן, שמו אותה במוזיאון. איפה נמצאת? ברבת בני עמון. הנה ערסו ערס ברזל. אם לא תאמינו, עוג הזה מה היה? כשהיה גדול, הוא לא שרח מיטה בכלל. זה יכול להיות שאין לשון פוג'רוס. לשון על הרספה, וזה ענק הזה, כמו פיל. אומרים, מדרש, שהענקים מה עושים? עושים לאכול דג, עם שום בעיה. מכניס ידו ארוכה, ארוכה, ארוכה לתוך עומק הים, שם שם איזה דג שמן, סולה אותו מול השמש, זאת אומרת, למעלה, למעלה מול עין השמש, וסלם אוכל אותו, לא. אז אנשים כאלה צריכים עריסה, כשהוא תינוק צריך עריסה, אבל העריסה שלו, מה זה תינוק שאורכה של המיטה שלו 4.5 מטר, אז תאר לעצמך שהוא גדול כמה, זה מיישב כל הקשור. ואת הארץ הזאת ירשנו בעת ההיא מערוער אשר על נחל ארנון ואחזי הר הגלעד וערב נתתי לרובני ולגדי ויתר הגלעד וכל הבשן ממלכת עוב נתתי לאחזי שבט המנשה כל חבל הארגום לכל הבשן, ההוא יקרא ארץ רפאים, יאיר בן מנשה.
לקח כל חבל ארגוב עד גיבול הגישורים המאחדים ויקרא אותם על שמות הבשן חבות יאיר עד היום הזה שביעי ולמחיר נתתי את הגלעד ולרובינים לגדים לשים לב כל הרובינים הרובינים האלף נובטים אותה לא אומרים לרובינים הרש אין בה שבע הרש אין בה נקוד אפילו איפה הנקוד שלה זה עבר רובינים והאלף נובטים אותה יש הרבה מילים כאלה יראו את השם קדושה ולרובינים לגדים נתתי מן הגלעד ועד נחל ארמון תוך הנחל וגבון ועד יבוק הנחל גבון בין עמון והערבה והירדין וגבון וכנרת ועד ים הערבה ים המלח תחת אשדות הפסגה מזרחה ועשהו אתכם בעת ההיא למור אדוני אלוהיכם נתן לכם את הארץ הזאת לרשתה חלוצים תעברו לפני אחיכם בני ישראל כל בני חיל בשם לוקחיכם רבי עשר להאריך יותר מהגריש של המילה לכם ואני חומרת אלו שמתי לב להאריך בלוקחיכם מוקסר בלכם רב ישכם וטפכם ומקניכם ידעתי כמקנה הרב לכם ישבו בעריכם אשר נתתי לכם עד אשר יניח אדוני לאחיכם ככם וירישו גם הם את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן להם בעבר הירדן ושבתם איש לירושתו אשר נתתי לכם ואת יהושע צוויתי הוא בסרי פעמים בא בחרב לא ידוע למה ואת יהושע צוויתי בעת ההלמור עיניך הרות את כל אשר עשה אדוני אלוהיכם לשני המלכים האלה כן יעשה אדוני לכל הממלכות אשר אתה עובר שם לא תירמום כי אדוני אלוהיכם הוא הנלחם לכם לא תיראום זה כולל גם שלא לפחד מהאום לא תיראום סבסב עליהם איך היה אמר מישהו אום שמו מה זה שמו? שמתנתה מעוטה חרפתה מרובה יש שתי הפטרות לדברים כל העולם קוראים חזון ישעיהו בן עמוס ככה מובא בפסיקתא בג'רבה יש מנהג משונה מיוחד ממנו בג'רבה ועוד בית הכנסת אחד עתיק בלוב ככה מעיד הגאון רבי אברהם הדדי בספרו השומר אמת קוראים מסג יחזיון בשעה כף בית בהפטרה הזאת אין שום מילה של נחמה פסוק האחרון עדים אותו לא ומחופר העבון הזה לכם עדים אותו למה קוראים את זה? לא ידעו אמרו מנהג הזה קדום לפני הפסיכתא לפני הגמרא לפני הפוסחים זה הראשונים לא ידעו מה קורה זה בימינו נתגלתה תשובת רב שריר הגאון ובאה בוסר הגאונים בספר מגלס מהרש מן בית שמה כתוב ככה שאלו את רב שריר הגאון זה סוף תקופת הגאונים אביו של רב הגאון נפטר לפני אלף שנה תשעז 4,000 תשעז משהו כזה שאלו אותו על פי דין הגמרא ראש חודש אב שחל בשבת מפטרים חודשיכם ומועדיכם מסעני הנפשי זה מופיע בהפטרת חזון ישעיה בשבת הבאה כלומר ראש חודש אב חל בשבת יכול לחול בשבת שבת הבאה חט באב שעה באב מוסעי שבת זמן אחרה בחט באב קרא חזון ישעיה שם כתוב גם כן חודשיכם ומועדיכם מסעני הנפשי לחזור על אותה הפטרה שבת אחר שבת מה נעשה? אמר אל תקראו מסג יחזיון עכשיו זה מדובר במקרה שראש חודש אחד בשבת והקוראים חודשיכם ועד איך מסע נפשי חלקה נשתנה הכל
الكابم بالشبات الحول شام وكلهم حشخي ما دخل وريم شمو دبرشين ثلاثة دفران وتقال لهم مشاني موتان بالشبات لكن احنا الصفرادين مصطفين فسوق لشم بسوق حرون شل الشام كسي كيلي خورا نشم بايا أفر كباش يترقلو كان ريت شبازو تقيال كروال جربا ميرف شلايا متكتبين كل ازان قروال قروال بجربا سموخيم شنين بتونس ازام ربع محات قارون مستقح زي وشبات من الشعبيات قارون تميد كل زي شب كان بتكنت شلانو بيتستر ملكا وبيشيبا قريب من اكس جربا فاليب شر الشنط من اكل اولا ما نحن وصين متحيلين مستقح زيون شي بشاكة في بيت حركة قريم حزن شاب الناموس شي بشاية في الخالف ولما مهبخين وخيم لمفريا كفيت على الكهالف كدي لسعين بنحمة كبسوخين مش عيا برخالف لمروش شيش ما مربيد برتوخها بس هو بيشتم نحمة متوخا بالدباش مدام يودي عرخ نحمو تلو يكير تعرف شلهم را كاشير يقهل لبوت كل الصعب شل بنا مصري دام خوري تقنوت للتشابيا يوم تشابيا لو خوري تام ستام خوري تام تركز به تبونين بهين معميق بهين حركاخ بمنحاك شبانا حمو حمو عمي طالش التحية طالش البرخاء طالش الزنحاء أبن أدم شلو طعم طعم شعبية بلي طعم طعم نحمة لما شي قرأت أفترا كمو تمبل كمو يزي فونوغراف هل كان أخبت له نحيم الصراي نقم مويبا ميزي مويبا أخبت له كبار لو أنزي كبار أحيات لقمر لكن احنا قولي مستقي حزيون زي راق بمقوم شي ربان وشاي يسود ابن جربة كام كسر حمين قام التبوت يخدومي وده حري يقروا حزن شايو ولدعتي قام نتيفوت يقروا مجلسك حزن ويوصفوا حزن شعب ناموس أنا يبدأ شريع سكيموتي يمنوا أجينا قروا مجلسك حزن أبان إبشار يتم ربع يمتر مدى أدام قام مجلسك حزن يبقى ملاش النحمة بشوني من كل أولا ويقول لي يوت مؤد شيء تعود بعد حلا كرافة راب شريع قوم شامر مجلسك حزن ودبير دوقة كاشير حال شبات بحول الشاب حال بشبات على بيدي لك مراشي قريم حتى خيم ما عندك من زمان مشي ولا يوم لو قريم حتى خيم ما عندك خيم مقام لو روش حول الشاب حرب شبات وده من حرب شبات أبل كها ناقو ناقو مئات سنين كها العالم من أجزاء معيدين ربي شاوك وين على وشمهم ب بيارب شمر ميت حرب لو بحد بجربة الزخين لبطيل إفشار أبل نصيب حرام حزن الشاب ناقص وأنا قريت بس جهزين حركك مش أمر حقتوني هي العيلة في هالصعيد وعصر من هذا الماي فأنت أحيش إن مساقي أحزين من لا يخفون كالت كل أخلق القوت تشوت ملي عير هومية قرية عليزة حلالا يغلو حالة لحير ولو متئم الحماء كل قصة نايخ نادى دوياهد مقيشة أسارو كل مصايخ أسروا يهدوا في رحوق براحوا عكينا مارتي شعوا مني أمر الببيخي هل تيصوا لنا حميني على شوق بطعمي كي يوم مهما وبسا وبخا لأدناي إلهيم صباوت بغيح الزيون بقرق أرقير الشواء الهار بعلام نسى أشفى برخب أدم بارشيم من خير عيران مغين وهيم بحر مقايق مالي وراخب وهب بارشيم شوت شاتو هالشارة ويغال ايت مساخي هدى والتبط بيوم هو النشاط بيتهيار بيت بقيع عردويت ريتم كرابو ما تقبصو تميها برخاها تحتنا ويتباتيرو شلايم سفرتيم وتتصو هباتيم بصير ها حما ومقواسيتيم بين ها حومتايم لمي هبرخا هيشنا ولو هبطتم العصيها ويوصرح من رحوق لوريتيم ويقرأ أدناي إلهيم صباوت
ביום ההוא לבכי ולמספד ולקרחה ולחב ורסח הנה ששון ושמחה הרוב בקר ושחוט צום אכול בשר ושתות יין אכול ושתו כי מחר נמות נגלה באוזני אדוני צבאות הם יכופר העוון הזה לכם עד תמותון אמר אדוני אלוהים צבאות פסוק מקווה עשיתי זה מחלוקת בין אשכנזים וספרדים אשכנזים אומרים מקווה הספרדים אומרים מקווה פעם היה הרב מרדכי אליהו שברי אצל אדמו"ר מלובביץ' עליו השלום דיברו ביניהם דברי תורה אחד סיפר לחסיד חב"ד כשהייתי שם ב-770 בניו יורק בכסלו תשנ"ב הייתי שם שבת י' בכסלו אמר לי מה אומרים? מקווה מקווה אמרתי לו מקווה אמר לי אני כתוב בשעיה מקווה עשיתי אמרתי לו אני כתוב מקווה ימי אחר הימים רוב המקומות כתוב מקווה אמר לי שמה יש סמיכות מה הסמיכות עושה? סמיכות מקום מקווה בסיגול תהיה בסרי אבל לא תכין מקווה בחמאס לסמיכות תהיה בסרי מקווה מקווה צריך להיות מקוות המים מה שכתוב מקווה המים הוואו בסרי סימן שבמקור בלי סמיכות תהיה בסיגול, כמו מחנה בסיגול. מחנה, יודע בסרי. פה בסיגול. בסמיכות בפי עמו בסרי. שא בסיגול. בסמיכות שכל סבין בסרי. מטה בסיגול. בסמיכות מטה יהודה בסרי. יש 30 יותר מילים ככה. כל סיגול משתנה בסמיכות בסרי. מה שאין כן אם אתה אומר מקוע, צריך להיות מקועת המים. לכן אנחנו אומרים מקועי. יכול להיות הרבים שאנחנו אומרים מקוואות, מקוואות, ככה מסכת מקוואות, משמע שהקריאה כמו אשכנזי מקווה. אבל הרמב״ם בכתב יד לא כותב מסכת מקוואות, כותב מקוות. מקוות מתאים בדיוק למקווה. מקווה כמו מחנה, מחנה מחנות. לכן אנחנו קוראים מקווה. בגלל פעם אחת מקווה בשעיה, לא נשנה את הקריאה הרגילה. בתנ״ך יש הרבה מקווה. רק שאין בשרי בגלל הסמיכות, אז בלי סמיכות, מקווה בסיגול. חזון ישעיהו בן עמוס, אשר חזה על יהודה וירושלים, בימי עוזיהו יותם, אחז יחזקיהו, מלכי יהודה, שמעו שמיים והאזין ארץ, כי אדוני דבר, ואני גדלתי ורוממתי, והם פשעו בי ידע עשור חונהו והחמור אבוס בעליו ישראל לא ידע עמי לא התבונן הוי גוי חוטא עם כבד עוון זרע מרעים בנים משחיתים עזבו את אדוני נעשו את קדוש ישראל נזור רחור על מתוקו עוד תוסיפו שרה כל ראש לחולי וכל הלבב דוואי מכף רגל ועד ראש אין בו מתום ויסר חבורה ומכת ריה נזורו ולא חובשו ולא רוקחה בשמן ארסכם שממה עריכם שרופות אש אדמתכם לנגניכם זרים אוכלים אותה לא אומרים אוכלים אפילו לפי המנהג שלנו שאומרים אכילה וברכה כי פה אם אתה אומר אוכלים יכול להיות מובן מלשוננו עבירים על האוכלים זה שמעתי מאבא בשנה האחרונה קראתי לפניו פרשת מוקס וישימו לו לבדו להן לבדם ולמסרים האוכלים אתו לבדם ככה למדתם ילדות אמרו לא, אל תגיד האוכלים, תגיד האוכלים כי יש לזה משמעות אחרת לכן כמו כל העולם האוכלים זרים אוכלים אותה ושממה כמהפכה זרים ונותר אבא ציון כסוכה וחרם כמלונה ומחשה כעיר נסורה לולי אדוני צבאות
הותר לנו שרית כמעט כסדום היינו לעמור אדמינו שמעו דבר אדוני חסרני סדום האזינו תורת אלוהינו עם עמורה למה לירוב סבחיכם יאמר אדוני סבעתי עולות אלים וחלב מרים ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפשתי כי תבואו לראות פניי מבקש זאת מידכם רמות חסריי לא תוסיפו הביא מלחת שאו קטורת תועבה היא לי חודש ושבת תראו מקרא לא אוכל אהון ועשרה חודשכם ומועדכם סעניה נפשי היו עליי לתורח נלעיתי נסו ובפרסכם כפיכם עלים עיניי מקים גם כי תרבות תפילה אינני שומע ידיכם דמים מלאו רחסו הזקו הסירו רועמה על הליכם מנגד עיניי חדלו הראייה למדו היטב דרשו משפט אשירו חמוס שבטו יתום ריבו אלמנה נכונה ונוח איך יאמר אדוני אם יהיו חטאיכם כשנים כשלר ילבינו אם יאדימו חתולה כסמר יהיו אם טובו ושמעתם טוב הארץ תאכלו פעם מישהו בסבא שיום אחד נטרד לא נהיה תפילין אז שאלת הרב חירני, שאלת הרב עובדיה, שיהיו בריאים. זה בובה בשעה שמונה אחת, מלך חלק א', אמר לו תיקון שלו מה יעשה, זה היה בנחת תפילין של רבנו תם, וילמד בנשחה פרשת שבוע. נשחה מחפר עוונות, נפור כתוב. הם ידים וחתולה, שיש מעוונות אדם כתולה, כסמל יהיו, כסמל יהיו כמו תראה בנשחה. 381. ואם תימנו אומרתם, חרבתי וכלו כי פי אדוני דבר איך הייתה לזונה קריאה נאמנה מלאתי משפט סדוק ילין בה ועד תמיר הסחים כספיך היה לסיכים סווך מהול במים שרייך סוררים חברי גנבים כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים יתום לא ישפוטו וירעב על מנה לא יבוא עליהם עכשיו מנגינה של חג לכן נאום האדון אדוני צבאות אביר ישראל הוי נחם מסרי ונקמה מאויבי וישיב ידי עלייך וישרוף כבור שגייך ויסירה כל בדלייך וישיב שופטייך כי בראשונה ויועצייך כי בתחלה אחריכן יקר לך עיר הסדק קריאה נאמנה ציון במשפט תפדה ושביה וצדקה
גואלנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. בתוניס היו נוהגים לקרוא את ההפטרות האלה במנגינה של סער, כמו ההפטרה של צ'אביה. וככה מובא שבת הריבש, סימן קופיות ב', מובא בית יוסף סלמן רשפי ב', שאחד לא ידע לקרוא את ההפטרה במנגינה. האם יכול להיות לעלות אחד מאלה שכבר עלו לתורה לקרוא את ההפטרה הזאת, לקרוא אותה במנגינה של אבן? אבל אצלנו לא ככה נהגו, גם בתוניס לא כולם נהגו כך. רבה, בשבת אסור להראות שום סימן של אבן. לקחו את ההפטרה מנגינה רגילה, ולא עוד אלא שהפסוקים של הנחמה האחרונים בסוף ההפטרות האלה של שח דברי ירמיהו, משמעו דבר שם בית יעקב, וחזון ישעיהו, שפסוקים של הנחמה בסוף קוראים אותם מנגינה של חג, להתחזק באמונה שלמה שסוף כל סוף יגיע הקץ לסבלותיהם של ישראל. אומר חכם רבי יוסף חיים זוננפלד, סיום למשפט תפדה ולגמטריה תלמוד ירוש חלמי, משביעה בצדחה תלמוד בבלי. כשלומדים תורה השופטה יחזרו כבראשונה, עוסק בתחילה, שפטו ביושר, באמת, בסדר, ולא אחד השופט כונס אותו בחי שקלים, השפט תחן אותו בשבת, מספיק לו, בדיון נפש, חי שקלים, ואחד כונס אותו ב-50,000 שקל. למה? בשירות לבו ילך, החוק מרשיד לו לעשות מה שהוא רוצה. אין דבר כזה, מה זאת אומרת? אין פרוטקט נאמני, מה אתה עושה כזה, נכון? על אחד שמחר קופסת גברורים ושבע אגורות נוספות, קנסו אותו 7,000 שקל. 7,000 שקל, מה זה 7,000 שקל? 700,000 אגורות. הוא גנב לחברו 7 אגורות, פי 100,000. לא נשמע כדבר זה לעולם. כפר בא בחמישה כפול כפר כפול בא בחמישה, לא תגנסנו כזה. ששופטה הרכב הראשונה עסק בתחילה אחרי רכן יקרא לך לסדר. עכשיו אומרים בגרס בדין גבוה לסדר, אבל זה לא סדר, זה לא סדר. מחניפים לערבים, מענישים, מתנחלים, כולם מתנחבילים, כל מיני דברים בטלים בוטלים. אבל הגיע הזמן שעם ישראל ילך בסדר, ביושר, באמת, שכל העולם כולו יכירו. זה העם של הקדוש ברוך הוא. ואומר להם עם השם אלה, ואומר לעבדי אתה, ישראל אשר בך יתפאר, לעזרת השם במהרה, ואמנו אמן ואמן.